Tasi le tino, tasi le loto e, pau lava lo'u faamoemoe o oe. E mo'omia oe, o lo'u taeao manino. E mo'omia oe, pe a vaivai lo'u tino. O oe o lo'u malosi'aga, a o'o mai o aso leaga, pau lava lo'u faamoemoe o oe. E mo'omia oe, o lo'u taeao manino. E mo'omia oe, pe a vaivai lo'u tino. O oe o lo'u malosi'aga, a o'o mai o aso leaga, pau lava lo'u faamoemoe o oe. Pau lava lo'u faamoemoe o oe. E muai faatalofa atu le paia ma le mamalu o le atunuu mafai ona tatou faatasia lenei itula afiafi. Ia, e faafeiloai atu foi le polokalame masani o Aso Faraile i aso uma lava o le vaiaso i masina ua i vaiaso ua faatulagaina i le 2 ma le 4. Faafeiloai atu ai le polokalame o le Fetu Afiafi i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, talofa, talofa lava. Ia, o le tatou polokalame o le Fetu o le Afiafi. Ia, e masani lava i tatou e ai foi pesepesega, ia ma tatou talatalanoa ma evaeva malie ai i lenei itula afiafi. Ia, ma nai nisi foi o tala e aoga e toe fotua'i ai lo tatou toe vaai i le tulaga o lo o tatou i ai. Ae Samoa le atunuu pele, tupu mai e o le atunuu. Le paia ma le mamalu o auauna totofi a le Atua i nuu ma alaalafaga, tulou. Ia outou paia ma outou mamalu, ia o le a nuunuu faatino tausala i lena itu. Ia e agavaa foi ia te outou, ia ae le o lenei itu. Na i le o le manatu faapea o le polokalame o le Fetu o le Afiafi, a o mafatasia ai o au nei o Samuelu Matafeo, mafatasia nei ma le tuafafine ia Ese Foleni, ia Ese Foleni. Ia, o le a sau faafetai mo le tatou atunuu ua mafai ona tatou faatasia i lenei itula. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, e masalo e le tele ni upu a, ia, ona o lena ua uma ona fai foi e lau susuga ta faafetai. Ia, o le faafetai lava lena e tasi. Ia, ae o te faafetai atili i le Atua ua foai mai ia nei malosi tatou te feiloai faatasi ai i polokalame o le itula afiafi. Ia, o le ola lava ma le malosi o lo o aumai e tamaloa i luga, ia, lea ua tatou penei ai i nei itula afiafi, i le 9 minute e tea ai nei le itula e 8, ia, ae o le ma polokalame ma le ma faafetai lena, ae se i toe tuu atu i le uso. Samantha. E le o Sam. E fai lo le ia. Ia, e le o taua o Sam, o Samantha. Okay? Ia, ae o le faafetai lena, ua tuu i le Atua, ia, o lena ua uma ona saunia foi e le tuaga nei, ia. Ae taua ina ia faapea atu ia, ia manuia lava ia outou uma lava o lo o mafuta mai nei foi itula o le afiafi, ia, ae o le tatou faafetai lena, ia, o le a toe alu atu le afi i na foi itu o le vai, ia. Samantha! Faafetai lava Queen East o le taimi lenei, ia ua 10 minute tea nei le itula e 8. Afiafi o le Aso Faraile, le fetu o le afiafi Samoa i ma o alo maia. O le fetu o le afiafi o le a faafiafia. Ia, toma malolo mai feau ma galuega o lenei aso i tiute tauave i totonu o aiga o au nei o Samantha, Queen East, o le a tatou faafiafia, usi mai lau faafofoga. Ia, manaia, malo faafetai lava le saasaa. Ia, malo lava. Manaia foi le tatou evaevaga i lenei itula afiafi. Ia, e faafeiloai atu ai foi i le tuafafine ia Salote, ia, pena foi si ou afafine, Lima, ia, malo lava. Thank you, baby. Ia, love you too. Ia, o le taimi lenei, ia, o le a toe, o le a faaalualu le tatou polokalame e pei ona masani ai. O le ese foleni, o le a se tala i le tau i lena itu? O le tala atu i le tau i nei itu, manaia e mafanafana i nei aso foi. Ia, e moi lava na susulu le la ia ae le e le malosi foi lea le vevela a. Ia manaia lava le masatu ia. O le taimi nei lea ua fai sina malu teisi mai i le taimi nei aua lea ua la amata ona pogipogi foi ia i nei foi itu o le vai ia. Ae manaia, manaia lava. Manaia foi ia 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 le alu atu foi i fafo i galuega ia toe tali mai foi feoloolo lava ia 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 nai tagata ona ona lea lava e pipisi le le faamai a ia o le tulaga la lena ia e faafaigata lava ona ona o foi matou i fafo i lea aso ma lea aso ia ae manaia lava le matou tau. Manaia, manaia. Tatou faalogo i le mea lea ua tupu nei ia Jacksonville, Atlanta, Los Angeles, the main three, and ma aemaise foi ia San Francisco, California i le taimi lenei ma state nei e tolu, ua agai i luma le saoasaoa o le pipisi o le faamai. Ia, e fautua pea le tatou polokalame. E le faapea o le a toso mai lou lima e te sau e fai le mea matou te mananao ai, a o le puipuiga o le soifua o le mea e pito i sili ona taua. E aoga lou tagatagai totoa lava i lou soifua, se i tulou lava. Ia, e aoga ona puipuia o lou soifua i lenei faamai. O le faamai nei talu ona sau, ua 17 ona variants, ua matuai confuse atoa le atunuu. Sao le tala a le toeaina foi le tele la tonu, ua pandemic atoa si a tatou amio. Ua le iloa po o fea le atunuu e sao i le vaccine, o fea ma, e, ua matuai confuse atoa le lalolagi. Ona o mea lenei, 17 le aofai o variants ia e sau i le faamai le tasi. Ia, ae Samoa le atunuu pele, ia ma Amerika foi tatou, puipui ma malutia pea i tatou e aoga. E lea ua oo mai le, le tui lona fa, second booster, ia, e tatau foi ona faaaogaina. E aoga foi le, o le tele, se i toe faamalamalama le mataupu lea e taua ese le vaccine. Ah. O le tele o manatu o tagata e faatautee le mataupu lea o le vaccine, fai mai, e le lelei. Ae manatua, o le vaccine, e aoga e puipuia mai ai o tatou tino mai so o se faamai. O le uiga, e tutusa lava la pei o le tatou vaai i le vaccine foi lea na tatui ai tatou i Samoa o tatou pepe, le tui faagata. Ah, it's a same thing. Ae pau lava o lena, ia na ua immune uma ai le tino o tagata Samoa, ia le ala foi lena e malolosi ai o tatou tino o atunuu nei. Ia, e tusa la po o le a le masomasoa o le Samoa e fea, a uga'i lava oe i le coronavirus, ia ua e iloa foi le tulaga, e vaivai ai lava maso o le tino. Ae fautua atu ai le paia ma le mamalu o le atunuu. Hospitalization right now up to 75 to 80, come on, in one week. Vave tele le saoasaoa i luga. O le a le mafuaaga? Se i tatou vaavaai foi le e puipui ne i te i foi ua taofia le tele o galuega, ia toe afaina ai foi le tagata. Ua tou vaavaai la ia outou lafoga ia sa totogi, ia, ua tele a outou tax ua fai, ua tele foi mea ua tipi ese, ona o siaki e stimulus na aumai e fuafua mo i tatou. Ese Foleni, San Francisco, Oakland, San Jose, le tulaga na ua i ai outou i le faamai. O le a se tou vaai ai i le taimi lenei i aoaoga a le fanau lea fuafua mo le masina fou? O le tulaga na i aoaoga a fanau o lea lava e e tumau le mea e tasi. Ia, o lo o, o lo o faia pea ia aoaoga ae o lo o faatalia pea ia isi district i isi foi county auā le toe pe po o le mea o le a fai ni latou approve le, le faia o le homeschooling, ia, po o le mea o le a faaauau pea lava le o tamaiti i totonu o potu aoga, ia, ae o le tulaga lena, ia, o lea lava, pau le isi mea lea ua, ua, ua amata nei ona fai e matou, ia, o le a toe fai ia matou mask indoors. Next week, ah. Ia, yeah. Next week. Ae o le a faamalosia le indoor mask le vaiaso fou. Ia, o le tulaga lena i galuega foi i le County of Santa Clara. Ia, o indoors la so se kamupani lava a leai sau mask. Ia, o le a toe kuli mai la oe i fale ke malolo ai. Ia, ae o le tulaga le vaai atu ai ia i le alualu i luma o le faamai lea, leaga o lea lava e pepesi le faamai. Ia, ae ua amata ona alu agai i luga le fuainumera o le Koviti. Ia, e faatalofa atu, e moe faatalofa atu i le usuga ia Salote, ia ma le sui foi lea ia Tauvaga. Ia, aemaise Tuiloma lea ua solo mai tonu lana sa. Ia, a o tulaga lena o le matou nei foi itu o le Santa Clara County, ia, ae o le toe alu atu le afi i na foi itu o le vai, ia, aua ia nisi foi o tala mai i le faamai lava o lo o tatou i ai pea i nei taimi. Malo, faafetai tele lava. I le tulaga o le summertime vevela, le taumafanafana o le a oo mai ia Amerika, masani tatou tausaga uma i le faalavelave i le tau o le heat waves. A tele foi ua ofu mafanafana e fai le aso vevela le lava le vailautino, ona e matapogia lea. O le leaga o le matapogia lea pei ona lausilafia e le toatele, e iu ai lava ina maliu ma le tagata. So be very careful, be tune in and listen to Siufofoga o le Taeao Fou 7 days a week. E faailoa atu ai ma faamanatu atu ia te outou, faamolemole, aua le soona faia outou ofu vevela i le aso vevela, a ia outou aga e inu le vai. Inu le vai. Ae faalogo atu la i le taimi foi lea ua alu ma le atoa lou afu, ia e tatau ona toe inu le isi 20 aunese o le vai. Ae a faalogo atu i lou tino ua leai se afu e sau, a o la e te i fafo i le la, something's not right. Lona uiga, taatia loa, alu i le fale, ae matuai load ai totonu vai, dehydrated. E sili atu lena le puipuia na o le togafitia. Ia pei ona i nisi foi na o tala laiti o oo mai lenei taimi. Ia, faasolosolo atu ai foi le tupulaga talavou ma se lapataiga i se taimi o i luma. Ia, ia outou nofo uta lelei, ia le atunuu lenei. Ia, ua tele le tupulaga talavou ua aafia o latou ola. Ia, i le fualaau le sau i fafo o le fentanyl. Ia, ua tele foi tagata ua faalogologo i ai i le fualaau lea. Ia, a ogaoga foi le fualaau lea, ia, ua atili ona maliliu ai le tupulaga talavou. Samoa le atunuu pele, ia, alo mai, usi mai lau faafofoga. E faamanatu pea la atu e le siufofoga o le taeao fou ia te outou mea nei, ona ia puipuia ai o tatou alo, ia tatou fanau ma outou alo. A o le taimi lenei, ia, le a seu fa lena itu, tatou sisiva, po o tatou o le a faatalofa atu i le paia ma le mamalu ua afio mai. So se mea lava, so se mea lava, malie lava nei tu, so se mea lava, ona talu ai o tatou polokalama, tatou polokalame. Ia, o le fiafia lava ma le relax. Stress free. O ia tō mai. O ia ko mai ai ia le vaega ua o nei Amelika lea ua uma galuega isi ia o le polokalame la nei o Fetula Afiafi ia e fai mai ai sina koma ma sauni mai lau solo afu ia ma lau fagavai foi ke ke o ia se afainga. E lau vaega foi le inu mai le smart water, e foi lau vaega inu mai le half half water. Ia, o le taimi lenei Samoa le atunuu pele, ia alo maia, tatou sisiva faatasi i le pese o Saunia Maoutou. It's your boy Big Humble back at it again. Ooh, baby. It's my boy. Turn this up. It's Pe afai ua e musu, baby. Ki ngā hine mafaufau. Ele mea lusi ele se me e sau. Le alofa ua mai mau. Ua ova tele lau masau. Ua ngalo ai matausia. Whanau. malosi o le tuʻinana. Afai ua e musu baby, e sili e gakuu. Kiga i le mafaufau, tele malosi e leai se mea e sau. Le alofa ua maimau, malosi tele lou masau. Ua galo ai matausia fanau malosi o le tuʻinana. Ua e fia alu baby, ua tatala le avanoa. Pau lea ia e manatua, kākou e leai se faalua sauloa. E alu baby, ua tatala le avanoa. Ae a e toe fia foi mai, vaai ou guku e afei mai. Si mea malona taui, oh yeah, so o se mea i lona taui, yeah. O si mea malona taui, oh yeah, so o se mea i lona taui, oh yeah. Ua lava na tangi, yeah. E le sui e la utali, ua tafiu e whavasengasenga ua mio ua sasao pei se faamai. Salamo mai nei i malu leo tau le lagona. Ai uma i loa lou kusegai ua fai au taaloga. He auala gale ma le lalolagi e pule ai lava oe. Ae a e koe fia foi mai, o le lua i le fa e ke lua momoe. E sili e gaku pe afai ua e musu baby. Kiga i le mafaufau, tele malosi e leai se mea e sau. Le alofa ua maimau, ua ova tele lou masau. Ua galo ai matausia fanau malosi o le tuʻinana. Afai ua e musu baby, e sili e gakuu. E kiga i le mafaufau, tele malosi e leai se mea e sau. Le alofa ua maimau, malosi tele lou masau. Ua galo ai matausia fanau malosi o le tuʻinana. Ua e fia alu baby, ua tatala le avanoa. Pau lea ia e manatua, kākou e leai se faalua sauloa. E alu baby, ua tatala le avanoa. Ae a e toe fia foi mai, vaai ou guku e afei mai. Si mea malona taui, oh yeah, so o se mea i lona taui, yeah. O si mea malona taui, oh yeah, so o se mea i lona taui, oh yeah. Sele, ua uma le mea agai le taimi o goa. Te vagei ko sau kaeau ua maua le avanoa. Kākou, kasi ai le se koe faalua. Ma o le alu i luma sole le se foi i kua. Sele, vai sau mea ka alo e le se ola. E lua kuaka maa e kuu i ai faakoa ola. Sole, o au o le tagata ola i ai lagona. Mai maua alofa iā oe se suga ke le lagona. Ua e fia alu baby, ua tatala le avanoa. Pau lea ia e manatua, kākou e leai se faalua sauloa. E alu baby, ua tatala le avanoa. Ae a e toe fia foi mai, vaai ou guku e afei mai. Si mea malona taui, oh yeah, so o se mea i lona taui, yeah. O si mea malona taui, oh yeah, so o se mea i lona taui, oh yeah. Oi, sole tai manaia le lyrics o lea pese. Ia, manaia, manaia, manaia pese lea. Ia, o le taimi lenei le tatou polokalame le itula e 9. Ia, o le alu atu ai le tatou fesili, te ofo ia outou ma lo le tou maua o le tali i le aso lenei. Ah, o le fesili fou. O le fesili fou, e tatau ona outou iloa le tali o le fesili lenei, alu atu pe a ta le 9. Ia, o le taimi lenei, ia se i talatalanoa i le tulaga lea ua oo i ai tatou i le mea lea o le perfume, ia ma le cologne. Ah. Malie ia lau tala moi aku i nei, se fai nei le matou fono i le galuega, ah. Atoa i totonu ma le Ofisa o le Soifua Maloloina. O le polokalame lea sa talanoaina ai, o le a le toe faaaogaina ai mo fagu sausau alii ma tamaitai i totonu o galuega faitele e nonofo faatasi i totonu. Ah. O le uiga o le faamatalaga o le mataupu lea, ona o le latou suesuega a le saienitisi atoa i tagata ia e maua i le faamai lea o le sinus. Ah. e aafia tele i latou i le malolosi o fagu nei. E toatele la tagata foi lea o le kamupani e against ai. Ia manatua, e mandatory le sau le sau ai. O lona uiga, e aoga la ia te au. Ua matuai oki faasoloatoa ou sinus o le. Ia, e pei la o se vaaiga fou foi la i lea mea ua tupu mai. Ia, e moni la, e oo foi la i le lotion, le manogi ia. Ia, ua amata foi ona talanoaina, ia o le a le toe faaaogaina foi i totonu o le matou fale faigaluega, amata i le masina fou. Ia, amata i le masina fou. Lona uiga la, ia e tele foi suiga. O le a le mafuaaga? Le sau a le coronavirus lea e sau ai, ua tele mea ua suia ai le siosiomaga o le olaga o le tagata. Ma le tasi o le vaega, o le number one disease lea e oti ai tele Amerika o le, o le kidneys. Malosi le tele o le fualaau e alu i le tino, vaivai ai kidneys e taumafai e faamama le malolosi. Ia, ma le isi vaega, toatele o tagata e le vaaia le fomai se i tulou. I'm just saying. Ae faaaoga ia le ia fualaau foi e faatau mai on, a, on counter, counter products. Ia, o le isi tagata e sau la, tatupe mea e lima, ia, Advils e lima. Ae manatua, e 220 le malosi o fualaau e tasi. Faatele la i le lima, ia ua ova ma le 1000 ma ona tupu le malosi o le, o le, le a foi, o le fualaau lea ua alu totonu o le tino. E le fetaui la, e le mafai foi lea le kidneys ona tau faamama le fualaau lea ma le malosi e aafia ai ma le ate se i tulou lava. E se foleni, o oe na te i le itu o le insurance, ou te iloa, ua oo foi ia outou lena vaega o lea mataupu. O le a sau tala po ua e faalogo i lea mea na matou talanoa i lenei aso? O le tulaga lena, ia, e pei lava e, ia matou lava ia le life insurance, ia, e le o i ai se faamamafaina o tulaga na a. Ia masalo ai pe i ai se taimi o i luma ona i ai lea o se tulaga faapena i totonu o le matou kamupani. Ia, ae o tulaga e sao i mea ia le i ai tagata ia e so o se ituaiga ma'i lava e maua ai a, ia, e pau lava na o mea o lo o fuafuaina e matou e fai ai a latou plans for life insurance. Aua o life insurance e eseese lava ia plans. Ia, ae o tulaga la na, masalo e i ai se aso i luma pe talanoaina ai. Ia, o lo o i ai matou i taimi nei, ua o lea foi e alu lava le malaga o le maliu ma le oti i nei foi ia matou. Moni Ia, lava. tulaga ia matou ua taumafai lava matou e fesoasoani i lea ma lea. Ia, ona o toatele e i ai nisi, e i ai nisi maliu lea sa uma atu e leai se insurance a le tama. Talofa e. Ia, o le tulaga faapena la, e oo mai foi lea ia matou, matou ia faigaluega, ona i ai le lagona foi lea o le alofa a, ua so se tulaga lava faapea ae tupu ai se faalavelave lea, ia, o le tulaga foi lena e oo ia matou e fesoasoani i le aiga lea. Ia, o le mea la na mea e le o iloa foi i le toatele a, ia, ae o mea na o lo o i ai matou i taimi nei. Afai lava ua tupu tulaga lea e le o i ai se life insurance a ua afaina ia oe i le malaga maliu ma le oti, ia, o le tulaga na e i ai matou i le isi itu, o le fesoasoani e avatu se tupe ia matou lava ia agai i le aiga. Ia, ae fuafua lava agai ua matou le fai team. Ia, e fuafua lava i le team le fesoasoani iā oe, fesoasoani iā lea ma lea. Ia, ae o le tala atu na, ia, a o tulaga na o fanu, I mean, o fagu sausau ma fagu faamanogi foi se i tulou. Ia, e le i talanoaina i nei foi itu o galuega. Ia, ae Manaia. Ae mo nei taimi ia, manaia lava e tatou faasoa. Manaia foi le aumai faasoa a le au mafuta ia e ala i komeni ia. e tatou felafolafoai manatu ai i nei foi afiafi. Manaia lava le aumai o lou manatu ia, avatu ia, ia matou lagona ia, tuufaatasi ia, ka mai loa ma le pese ia, o seki loa kākou. Ia, mai le manatu Salote, mai le manatu Salote. Koe foi loa le fagu i Samoa ma le baby oi, lona uiga, e mū faasolo atoa i le sama Amerika. Anyway. Ai le... E leai se atu ma le faguu Samoa, lo kala mo'i a. O le faguu Samoa, o le, o le, o le faguu ngā, it's like a healer thing in it. E, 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 e malōlō ai le tino, aemaise lava lea ua manava mai galuega a, lo vaivai a lau tino a. Ia e le ni inga le alu oe i fafo atu e massage lou tino a, isi fale massage. Ia e sau a le fale ia, massage a e lou makua lau kingo ia. O le aoga o le faguu, ae manaia ia le faguu Samoa, e, e, e foi lea e lagona ai oe le malosi. E lagona ai oe le malosi. Ia, so o se tu lava o lou tino e lagona ai oe le malosi. Ia, ae o le tulaga, malo lava Salote le... Manaia, manaia manatu ua. A tatou vaavaai foi la i ai i le faguu Samoa a, faamaonia la lau faamatalaga. E malosi ai le tino o le tagata a, mataulia o le peepee a, le lolo, o le, o le, o le oo lea e fai ai a. Ona ave lea faala, ona melt atoa la lea o le sua, o le suapopo lea a, le peepee lea, ona avea lea ma suauu. A o totonu, la i ai uma le vitamin D atoa o le la, a. Na aumai lea e tuu foi lea i le tino o le tagata, lea la e manu, lea e manuia ai lava le tino o le tagata Samoa pe a fofo ai, a. La ua i ai le vitamin D i totonu o le faguu. Tatou matamata foi faiga toeaiina ma loo matutua, a. Ia a fofo po o le a le tiga o le tino e fea a faagasolo la e le faguu Samoa, e alu atu lava e patonu lava. Ae a tuu la i le faguu palagi foi le baby oil, e fiu lava e matuai le ai lava. E ese lava le, le natural foi o le la, ese foi mea e fai i totonu o fale. A, pe a tatou vaavaai ai i le ingredients atoa o le faiga o le baby oil ma lona aoga la i ai. A o le taimi lenei, le vaccine number 4, booster number 2, faamolemole, o e fai a outou booster. O e fai, e aoga. E sili lava le puipuia nai lo le togafitia, ne i tupu mai ni faalavelave, masei ai foi le alii o le tatou tagi i lena aso ona ia o le faatalale ia ma le faatuai. A la e tuuina mai pe lava le avanoa tatou te o e fai ai tatou tui 107 miliona tagata ua uma ona fai o le latou booster muamua. Taimi lenei lona lua, 19 miliona tasi ma le tolu. Lona uiga, i la ua amata ona educated le toatele o tagata i Amerika, ia, e toe aoga foi la le toe faaopoopo mai ai o le booster lea number 4, e fesoasoani e tetee atu ai mai ma faamai o le, o le siama o lo o pepese i le atunuu nei. Ia, o le taimi lenei, ia, pe ua toe fia sau foi se fia siva. Ah. E manaia foi ia le nofonofo ma siva. Ae le siva foi, ia lona uiga, faapea foi lea o tagata sole. Pei e le fia siva mai le igoa lea. Ae aua ne i galo, sa le itula 9 le tatou fesili o le aso, maua e oe le tali, maua lau faailoga, a taimi lenei, suki mai tatou. Yep, yep. Yeah. tolo muli mai, pa o do ku. Papa TikTok lo kākou. Alu. Boom, shake it, ta-da. Boom, shake it, ta-da. Ala. Ia, me la le manaia e tama pese le pese nei. Manaia, manaia le matamata TikTok. Ia, manaia nai ana mai ai tātou. Ia, mālō lava. Ia, faafetai atu foi i le mamalu o le atunuu mafai ona mafuta mai i lenei itula o Lita Mavaega. Talofa ia, talofa lava teine o le afiafi. Oi sole, teine o le afiafi. Ia, malo le soifua i lua afioga. Talofa foi i le afioga o le Faatonu, Tuilaepa Faafetai Sua, malo lava le soifua. Peaga kū la i luga Samantha, manuia lava le polokalame. Ia, faafetai tele lava manatu mai. Ia, malo lava. Ia, o le taimi nei tatou polokalame, toe 18 minute e tuuina atu lea o le tatou fesili. Tasi lava le fesili o le aso lenei e tuuina atu ia i tatou uma lava, ia outou uma lava. Ia tou te mafaufau i ai i le tali o le fesili. E aoga tele le fesili lea tuuina atu ia outou. A o le taimi lenei, ia, se i tatou talatalanoa laitiiti lava i le tulaga lea le tamaoaiga i totonu o Amerika. A. Dou lau feololo. Ua amata ona agai laitiiti lava i luga, toe palasi foi si a tatou amio i lalo. Fesili pe aisea, tele tele atunuu o lo o taofia pe lava le tele o le products i le vaitau lenei. Amerika ma lana faigamalo i le la va ma Saina, e fiu tatou e lote ma sa eu, e le suia, it's all nothing about politics, it's all money talk. Manatua foi e tatou a vaai ai ia Saina ma Amerika, e fai e Saina le product, ae faatupe e Amerika le mea e fai ai le product. Ia manatu la tatou, tatou mafaufau i ai, pe aisea mea lea na ave le tele o le tupe a Amerika i le tele o atunuu i fafo, aisea e gaosi mai ai le tele o mea, a o le economy na Amerika e le seasea loa e le toatele. Le economy la na o lea tatou vaai ai, it works for others, it doesn't work for others. Ah. E fiu la ia le Democrats, fiu foi le Republicans i latou a tala ia fai mai e aveese Saina ma le latou mataupu lea e fai. So mai le au soe se o nā mea, na o talk. E le mafai ona aveesea Saina, o Saina lea e run ina le lalolagi atoa i le mea tau o products, o le tofiga lena o Saina. O le latou lava na matafaioi na aumai ave ai e Siamani ua mea e amata ai le faiga le gaosiga o le oloa o le lalolagi. Ia o le Amerika ia, o le matafaioi Amerika, ia o le tupe e ave i atunuu i fafo, e gaosi ai mea uma e ave i totonu, ona tuu atu lea i totonu o le bowl foi lea e tuu ai lima o tama ia i totonu. A, a tatou vaai lelei la i le faatamuaega atoa o le polokiki o le lalolagi, ia, toatele foi lava Amerika e le fiafia ai, toatele Amerika o la e latou iloa. E malamalama i latou i le mafuaaga e ala ai ona faaalu le tele o tupe a Amerika i fafo. E galue mai fafo le tele o products a Amerika, aumai toe distribute totonu i Amerika, toe avatu e Amerika i fafo, avatu ai ma le tele o le tupe o le tamaoaiga. E se foleni le itu lena ia outou le life insurance, a, le tausaga, le a le tausaga lea ua faatapulaa ai le life insurance ia outou, taimi lenei? Po ua la e unlimited a? E leai se tausaga o faatapulaa ai. Manaia. E aoga ona o le le mataupu lea sa talanoaina i le last week i totonu o le matou falefaigaluega, o le fanau a le a le na maliu a, i le tausaga sa fai ai le life insurance, mataulia o le 1986. Sa fai ai la le le malelega lea a le aiga lea ma le life insurance lea sa i le Transamerica. O le kamupani e tele le Transamerica, lea o lo o fai ai le tele o, ia, mea ia tatou talanoa ai mo le fe, mo tupe ia e nono i totonu, o tupe e faaaoga i totonu o le au retire ma mea faapena. O le 1986 saini ai le feagaiga o le e fua i tausaga o le taimi sa i ai le tinā lenei ma totonu o le Transamerica. Ia, mulimuli ane, ia, pei lava e tau maua i le iuga o le latou faamatalaga, pei lava e le i sainia e le tinā le will lona lua e faasolo i ai le tagata e toe maua i ai le life insurance o lona maliu, ia ma le tupe e maua e le na te tauaveina le policy lea. A, ia, e pei la o le mea lena fesili atu ai i le tulaga lea e i ai le, ia le a foi, i la outou itu, a, ae manaia la la outou faamalamalamaga pei o vaitaimi sa tatou talanoa ai, e faamanatu pea i le toatele o tagata e taua tele le uili. Ia faamanino lelei i totonu o aiga tulaga o mea faapea. E mafai ona e toe talatalanoa laitiiti lava i le vaega lea? O le o le mea lea o le uili, o le isi foi na o le isi foi na itu o le life insurance, aua e eseese lava ia life insurance. Ia, o matou la, e ese le uili, ese le tagata le e alu uma i ai ia ia ou tupe ma ma mea uma lava pe a faapea e tupu se afaina i le tagata le pe a faapea ua maliu. Ia, a o isi, it depends on your plan. A mana'o lava ʻoe e aveese lou uili ma e le maua e tagata lea, e le maua. Ae a mana'o lava ʻoe e faaalu uma ia lou policy po o ai a le saini i le policy o ʻoe, ia o le tagata lava lena e mauaina pe a faapea e tupu se afaina ia te ʻoe. Ia, a o mea e fuafua lava agai i tagata ma lana plan. Ae a mana'o lava ʻoe e tuufaatasi le uili ma lou, ma mea uma o lou policy, it's up to you. Ae e fuafua lava ona e faatatau la i mea ia e i ai fanau a. O tele o isi matua ia e i ai ma, le e fai e matou ia latou life insurance. E le o alu ia latou, faapea la la e ola mai lava i le taimi nei ia matua a, e tama ma tina. Ia, e le o alu le uili a le fafine agai i tamaloa, e le maua e tamaloa, e maua e tamaiti. Faapena foi i le tama, e alu agai, pe o le faiga lea o latou e alu agai i fanau a, i isi la tagata nuu a, a o tatou Samoa, e alu agai i le tinā o le aiga, pe alu agai i tama o le aiga, ona o tulaga ia a tupu se faalavelave faafuasei po o se faalavelave faapea i le malaga o le maliu ma le oti. Ia, o lo o i ai le tama, o lo o i ai le tinā o lo o soifua mai, o ia na te faasoasoaina ia le tupe lea agai i le fanau. E le pei la agai i le life insurance a isi tagata po o le palagi ma le a ma le a. Ia, e eseese foi faiga a latou life insurance, e le uili agai i le tama, e le uili agai i le tinā, ae alu agai i le fanau. Ia, o le tulaga na, but it depends. E pule lava le tagata ia i le faiga o lana life insurance. Sa manaia, manaia le faasoa mai ma le faamalamalama, e aoga foi lea i le tatou au mafuta. Ia ma i latou o lo o mulimuli mai, ia faafofoga foi ma maimoa i lenei polokalame. E taua tele, e taua tele le vaega lea aemaise lava i le taimi o faalavelave faafuasei, ae le gata i lea, o le tapenaina mo le lumanai. Tele ia o le aoga o le life insurance i le soifua ma le ola o le tagata. Aemaise lava tatou i Samoa, masani ia o Samoa i le mataupu foi lea e maliu loa nei tagata, fai saogatupe a aiga. Which is normal. Ah, which is normal. Ae manatua foi la, tatou vaavaai la i ai Samoa i le alu o le soifuaga ma le olaga lea ua i ai nei. Alu foi la toe fai sau loan i o le bank, ua 21 interest pasene o le faigata ia i le taimi lenei. Ae alu atu, a e maua se loan laki o le 19 e pau mai lalo. Taimi lenei, ua amata ona siisii e le bank i luga, aisea? Ona foi o le bank o le latou lava lea motive. O latou e i ai le tupe o le lalolagi atoa e una'i, e pule lava latou i latou interest. Ia, e le fua foi la e latou faapea e i ai se tele o le tamaoaiga ia te oe, leai. Percentage set is set for reason. If you want it, you want it. You don't want it, go somewhere else. But e 19% le a foi, le taimi lenei. Ia, a fai mai le isi tagata, ia e maua e au le 7, ia, manaia, maua le 7. Ae fuafua i le loan na te vaai ai. Samoa le atunuu pele, na ona faamanatu atu lava, faamanatu atu lava, e sili lava le taumafai foi, e taugofie ma toe māmā le fai o lou life insurance, tupu mai faalavelave, ia a leai le tupe e tagolima i ai le aiga ma le fanau, ia leai foi se vevesi, aua e uma atu foi le maliu, ia toe tau totogi aitalafu o mea na aumai aitalafu, ia manatua, e totogi e tatou interest o mea uma lava nei o lo o faia. A. Aua e i ai le taimi foi lea alu atu e fai le loan faapea, we need it as soon as possible. Ia faapea la fai mai tala a le bank, ia avatu la na 2%, oi leai, tama la na, e tietie mai luga le sau a le tele o le pasene o le interest e totogi i ai i totonu o le bank taimi lenei. E se Foleni, ona o la e faafeagai outou ma va ia, e faaeteete foi lau talanoa i ai, ona e le i tele ai so'u malamalama. O le a sa outou tagatagai ai i le va lea i le tulaga o le tapena ma le lē tapena i ai i le pasene lea ua alu i luga o le o aitalafu, tupe nono? O le tulaga lena e le o i ai se malosiaga o a'u i le alu agai i tupe na, tupe nono. Ae o le e fuafua o le pasene lea e maua e oe, pei lava na o fai atu, e fuafua lava agai i le tulaga o lo o e manao ai, pe fia le amount o lo o e manao ai. Moni. Ia, o le la mea e faafaigata tele ai lava le mea lea. E laki oe pe a alu atu oe, pe a alu atu oe i le suesueina o credits. Nā la. O le mea number one lava na a le tele o fale fai loans, tele o isi, e oo foi ia matou i isi taimi, e suesue matou ia lou background, sue matou ia credits, mea uma lava faapena. Ae i ai lava auala, e i ai lava auala e faafaigofie ai mea na. Moni. E mea lea e le o malamalama ai tatou Samoa, e alu atu loa i se fale loan po o se isi mea e le e faafaigata, e i ai lava auala. E mea na e lelei e fesili a, excuse me, mea na e lelei e fesili, fesili, aua e toatele o tatou e mama ia fesili. Ia, e leai se mea e maua, you know, e leai se mea e maua e tatou pe a le fesili. Aua e fesili, e malamalama ai foi i isi foi tele o polokalame, tele o isi mea i tua atu o mea na e te alu atu ai e manaomia ai le fai o loan, manaomia ai le fesoasoani ma mea faapena. A o le mea la lea e agai ia matou i le life insurance, e mea lea lea e tau logologo atu lava au i le life insurance. Afai ua fai sou life insurance, ia e mautinoa o lo o i ai le mea fou lea i le life insurance, o le living benefits. Okay. O le living benefits, afai, e te le popole se tupe e, i le faalavelave pe a faapea e, ua, ua, ua maliu le, se i tulou, lou gutu ma le afi, pe afai ua maliu se isi o tou aiga la e leai se life insurance. Ae a fai loa le life insurance ae approve oe, taumafai e fesili agai i le tagata lea e faiina lou life insurance, pe mafai ona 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 add ai le living benefits, o living benefits o le tupe atoa lea e maua e oe pe a faapea e maliu oe, maliu ia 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 lea ma lea, se faataitaiga. E ma, a faapea lava e le o maliu, tupe na e mafai ona sei mai tua, e mafai lava ona tuuese, e mafai foi ona fesoasoani i totogiina o rent, faaaoga, faaaoga ia tatau foi lea ae sefe sina, sina faletupe ia aua ai ne i alu fale loan e, fa, e, e, e tau fai o loans, tau aitalafu mai lea ma lea, aua ai ne i, o mea na a matou lea e fai e tau faafofo ai le faafitauli lea. Ia aua ai ne i tagata e o aitalafu, aua ai ne i tele tagata e o e fai latou loans ma mea pena. Fai loa matou le, le, le life insurance lea, la e i ai le living benefits. Okay. Add ai ma le living benefits. Ua o le tupe na oe, e le se, o le tupe na oe lea e maua pe a faapea e te maliu. Se tulou. O le tupe la na, tusa lava po o lai e te soifua mai, e mafai lava ona e alu e talanoa i lou agent po, po se isi, pe mafai ona sei mai le, le fia ma le fia ma le fia. Pe a faapea e tupu ni faalavelave ae te le o tagolima. O le mea la lea lea e tau logologo atu ai au, afai lava o i ai se isi aemaise lava tatou ia Samoa, aua le ma fesili. Sa i ai isi na fesili mai na o polokalame lea na fai talu ai nei. Ia, ua faamalamalama atu. Ia, ua oo atu le, ua international le matou life insurance. Ua, ua aulia, ua aulia atu ai ia, ia, ia isi countries, ia isi ua international atoa. Filipino, Guam, o Niu Sila, Australia, ia la le taumafai au e pe uma lava le koe, pe uma lava le koe kiki a alu, you know, like Samoa. Ae o le la taumafai au e fai se ai se auala foi lea e sau ai. Faafaigofie ai. You know, e mafai lava e nofo mai o i Niu Sila, fai atu i i le pomo atu i i le life insurance, le isi mea o i ai. Pau lava le mea ia mai o informations and stuff like that. O isi tagata o tatou, e pe mumusu a mai informations a, leaga i te ua iloa atu e, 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 e matou ia, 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 ia outou a, ia, ia tou information tia mai. To me, I don't mind giving informations to something that that I really wanted, you know, for myself, like, you know, something that that will protect me from something that's gonna happen. Right. E le po mea pe, ua e, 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 o mea nga e, o la e lo o, o lo o alu sa'o ai lou tupe o information. Ae a o isi itu foi lea i isi upega tafailagi ma isi ituaiga mea ia e ave ai o informations, ia o mea le taulia mea. O mea na e, o mea na e toe omai ai tama na toe kulikuli oe. Toe kulikuli ai oe ua loa, loa avatu i totonu o informations ia, a o mea ia o life insurance. Aua ke popole. E oo mai matou informations ia, loka loa pe la e fai le lockdown. Ia, ae afai lava e i ai se fesili o outou ia e mafuta mai, aua le, aua le makamuli e fesili. Aua e leai se mea e maua e tatou pe a le fesili. E le malamalama foi se isi pe a le fesili. Aua e le manao au e alu atu tatou i i ma o faitau aso a tatou mea e leai. Mea na e lelei lava e tusa lava po o le a lava ia faigata fesili malamalama ai. Manaia. Manaia le faasoa, ia, faafeiloai atu foi ia nei Paula. Ia, faafetai tele lava le mafuta mai, talofa i si ou uso Pasi. And koko Toma, ia, malo lava Olita Mavaega, faafetai tele lava le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Ia, ma le toatele o i tatou si o toafina taulai Kendall. Ia, malo le mafuta mai i le tatou polokalame. E ese le taua o credits, ah. taua. O le faataitaiga, aua ne i faaseseina i tatou faapea e avatu loa le application a le credits faapea, you approve for a visa, $5,000, $10,000 for example. Ona e tago le apply faapea, ia ua lelei la. Ai e vaai totonu o le APR na i ai, pe fia le tau na e tietie mai ai ma le tama lena, ma taulia foi. A faapea la o le a lelei au credits i le 805, 815, e ave loa e oe le 10,000 lena, e le toe 815 ia points au credits la i ai, e pau ese pe 7. E alu ese, o le tele lava o le credit card te taofia, ia e decrease ai lalo le pasene i le points o lau o au credits na i ai, pe fai sau loan po o le fale po o le taavale. Ia, me o vaega na lea e talatala ai tatou polokalame, e ese le manaia foi lea le toe fotuai le tatou vaavaai i lo tatou olaga i le vaitau nei. Ia, e faafaigofie mea uma. Ina ua fai lava sina faigata, ia, a mataulia la tatou i le taimi lenei, ia, e le faapea foi la o malolo ai le faamai. Leai, e sau pea lava le faamai ia ia i tatou. E sau pea lava le faamai. Ae ia lelei le tatou nofo tapena i ai Samoa le atunuu pele. Aua tatou te faatalale. Talofa i lau susuga i le Ao Faalupega, Lafo Pulou Tauvanuu, ia, ia, malo lava le faatasi mai i le tatou polokalame i lenei itula. Ia, Levi Toomalatai, faafetai tele lava, malo lava i le lua vaa seelua. Malo tautua, talofa i le teine o Mauli, ia, malo lava le faatasi mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Ia, o lenei taimi, ia, se i ta se tatou pese le tasi, se i vavae ai foe o le tatou polokalame. Ia, ona sosoo ai lea ma le tatou fesili. Taimi lenei, amata lona e nofo ma e mafaufau tatalo po o le a le fesili la alu atu. Suki mai. Baby, lock them door and turn the lights down low. And put some music on the song that's slow. Baby, we ain't got no place to go. Hey, hey. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over. Water hand in mine. Baby, lock them door and turn the lights down low. Ia, talofa lava And put Pastor some D Silvale. music on the soft and slow. Faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei Baby, afiafi. we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite as strong. Hey. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Sole, pasi sole ke fatu le Ain't alofa sole. nobody ever loved nobody the way that I love you. We're alone now. You don't know how long I want you. Lock them door and turn the lights down low. And put some music on the soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. There's no hurry, don't you worry. Lock them door and turn the lights down low. And put some music on the soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on. Just to be your man. I can't believe how much it turns me on. Just to be your man. Hey, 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 hey. Ia, malo, malo lava, malo lava le tatou au mafuta i lenei itula afiafi. Ia, o le taimi lenei, ia, pei ona faalauiloa atu i le minute ua sola. O le tatou fesili i lenei itula afiafi. O te ofo ia outou pe a outou le maua le fesili. Ia, a faapea ua outou sauni. Ia, o le fesili, o le faigofie ia o le tali o le fesili, faigofie foi le fesili. E iloa foi lava i i, le lelei o lau tali. Ia, o le fesili faapea, o ai uluai soo po o aposetolo na valaauina e mulimuli iā Iesu? Vaai la i le manaia o le fesili. O ai uluai aposetolo po o soo na valaauina e mulimuli iā Iesu? O ai uluai aposetolo po o soo na valaauina e mulimuli iā Iesu? Ia, tuuina atu le minute a 58. Ioe, foi tatou e ala faapena 56. Ia, faasolosolo mai lava si a tatou amio. John and Andrew. Ia, leai. Na Anterea ma Ioane. Ia, leai. Saul, John, Peter. Ia, leai. Toe faalogo i le tatou fesili. O ai uluai aposetolo po o soo na valaauina e mulimuli iā Iesu? Ioane le Papatiso. Leai. Peteru ma Ioane. Leai. E taumafai pea lava, taumafai. 30. 29. Ia. Ia. 26. Ia. Andrew. Ia. Leai. Ia. Ia. 25. Ia. Ioane, leai. Ia. 24. Ia. Pe la mai foi pae ma le tatou bingo a. Ia, I-20. Ioane, leai. Ia. Ia. A faasolosolo le tatou Iakopo, ia leai. Ia, B15. Ia, R15, ia. O faamalaga. Pasi, sole, pa e ula kele sole, ia. O Lita Mavega, leai, ia. O faamalaga o le best friend a le lile o pasi. Peter, Peter. O le fesili, o ai uluai soo? O ai uluai soo? Ah, ia, lima. Tolu. Lua. Tasi. Ia, ia, ua toe faamoe la tatou fesili. Faamoe le tatou fesili. Yes, the New Testament. Ah. So, o ai le au soo, ah, o ai uluai soo po apostolo na valaauina e mulimuli iā Iesu? Ia, o le tali, o Peteru ma Andrew. O ina, o Peteru ma Antelea. O le tali la lena o le fesili. A lea na maua mai na o Peteru, ia e le i maua mai lea foi. Maua mai ma Antelea, e tatau na atoa le tali. Ia, o soo muamua lava na, according to Isa, o laualii muamua na na valaauina e mulimuli iā Iesu. Toe faitau la ia iā Luka la ma Mareko i le tala lena, Mataio, i le valaauina o le aualii e toalua. Ia, maua atoa ma le tatou tali. But as for the time being, ia ua 10 minute tea nei le itula e 9. Ae malo lava le faamalolosi mai, manaia, na e piipii lava i ai, ia ae toe lava o se ama, ia manaia loa atoatoa le tatou evaevaga i lenei itula afiafi. Ia, faafetai le mafuta mai pea le tatou polokalame, ia e maea mai le tatou polokalame i le itula 10, ia aua o taeao foi le Aso Toonai e tapena i ai le faapusa. Ese, o le a la lau faapusa o le a e alu e faapena, oi, faapena, e tapena mo le Aso Sa? O le lau alu e koli mai ni au ulu. Ia, ma ni au kaamu. Oh, ia, o lona uiga la e te alu e fai lau toliga ulu ma lau toliga kaamu, a. Mai, leai. Uma loa, ia, fai loa la ia le makou uliga ma size 2. Talofa. Ioe. Ia, o le auga lava lena o i tatou, I love breakfast, sao lelei so le manaia o ulu a. Ioe. O le esi ma le popo, oi sorry. Ia, malo pastor. Ia, la e manaia lava a. Ia, toe tuli tatao mai le lua vaiaso. A, ia toe latou le isi fesili ia le taimi lenei. Ia, o le manaia ia. Tapenaga ia o taeao foi tua toegi feau ma galuega. Ia, se i tau saili foi pe i ai se aiga i se latou pa moa foi lea se i tau faama faaniani ai se moa foi lea se i aumai e tunu mo aua foi le Aso Sa ia ma le fuafuaga o le toanai. A o le taimi lenei, Samoa le atunuu pele, 12 minute tea ai le itula e 9. O le moni lava e malie le tatou polokalame ma tatou toetoe, ae momoli atu ai pea ma le agaga foi lea o le alofa ma le fiafia mafuta atu ia te oe le paaga ua sili. Faafetai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua ia saunia lenei avanoa. E moni lava e utiuti, ia ae tele i le silafaga a le Atua, ona e tele le Atua. E tele le Atua, e tele lona loto, tele le alofa, ia, o le Atua lava ia, e sili atu o ia i mea uma lava o i le lagi ma le lalolagi nei. E se foleni, ia, ua i ai le au mafuta ua feiloai mai i le tatou polokalame i lenei itula, pe foi nisi ua asiasi atu i lena itu o le vai. E, ia, ona talu ai o le e nisi o telefoni le, ia, ua tele lava ia le auvaega lea o ifo i luga lakou igoa, ia, ae o lo o mafuta mai pea i latou. Ia, ae o nisi o te fia faamanuia atu ai i latou aso fanau. Ia, o le aso ananafi na atoa ai le tasi tausaga o si au grandson. Ia, ae o aso ananei, ia, o le aso fanau lena o le isi au uso le i Samoa. O le isi aso fanau o la'u niece le i Seattle, Tacoma, Celeste. Ia, ae o nisi lava o tatou au mafuta, i ai foi ni latou aso fanau ua pa'u nei foi aso, ia, o lo o faamanatuina foi i nei aso. Ia, ma latou aiga foi, ia, manaia lava le omiomi mai o Saukomegi, ia, ma ma aumai ai sina pese, a o lena foi, ia, o le a piki atu foi Samantha se pese tā atu mo tō aso fanau, ia, ae o tulaga ina. Lona uiga o pikia le... Tatou la fai mea faasolo lava. Uiga o pikia la pe filifili au le pese o le tatou live le po. No uiga e tape faafuasei mai ai tatou e le auvaega i luga. Ae o le aso fanau, e se le taua mea le aso fanau tagata a. Ia. O au lava ia, tala moi lava. E oo loa lou aso fanau, I dedicate my birthday to my mother. Ah, e ave ma si ou tinā. E le na o au e ona e aso fanau. O ia foi na fanau ia te au a. Ia e na fanauina ai au. E faamanatuina ai faatasi lo maua aso o le aso fanau. Ua ana le faaeteete si ou tinā i le tauaveina o ita i le masina e 9. Ah. Ia tailo pe ta te aulia mai lenei aso. Le ala foi nā tama ma teine uma lava. E manaia lava lou aso fanau, ae manatua lelei, e le na o oe. Ia, e pule lava oe, ae faamanatu faatasi ma si ou tinā. O si ou tinā na fanau ia te oe, o le tama, o le teine i le itula e fia o le aso, o le a foi le aso. Ia, fai mai le toatele o mamalu o le atunuu, ia, happy birthday to your grandson. Ia, malo Pastor Desi Luvale. Ia, Thank talofa e, ia. you. Ua tele lava toe fia tuuina atu o fesili. Ia, o leaga e tasi lava le fesili o le tatou polokalame i le itula pei ona faatapulaaina ai le tatou mafutaga i lenei itula afiafi. Tele o nisi tala i vaega i totonu o galuega i Amerika i le taimi lenei ua agai i luga, $18.50 sene i le itula i totonu o le McDonald's, right? Manaia le alu i luga o le siisii i luga. Le isi vaega o le itu i totonu, ia e $18 i totonu o le vaega le i totonu o le faleaiga lele o le Jack in a Box. Ia lea la ua taufai tutusa le latou sii faatasi i totonu. Manaia, ua agai i luga le tau o le soifuaga, agai mai ai foi ma le soifuaga. Ia, ae a pipii atu tatou, ia toe alu foi i luga le tau o mea i totonu o lenei atunuu. Ia, ae soia ia pau lava. Pau lava le mea no matter what. Ae faafetai pea ia Amerika, o la e kau control lava i Amerika, aua ne i overstep boundaries o le retailer ma totonu o le economy. E lavea loa tatou i le retailer ma le latou tax. Ia, recession loa si a tatou amio. Pule loa la vaega lea le tau o le oloa mai e te faatauina. Ia, pe la na o le vaega na e le faafetai ai pea i le atunuu. E moi o la i luga le tau o le kesi, ia, leai se mea afaina. Ia, e alu aso sau aso, ia, ae pau lava le mea taua, ia taumafai pea e control ia lelei a tatou galuega, ia ma maua seleni e tausi ai a tatou, nai o tatou aiga. Ia, o le taimi lenei, ia, D Suluvale, prayers for my Tofoe, or Tofai Ono Williams family. Condolence and prayers to them for the loss of my dear cousin Mareta Tofaiono. Funeral service this weekend. Yeah, for this moment like this, we're gonna pause. We're gonna pray, Pastor, for your request. Our Heavenly Father, you know what this family is going through right now. Pain and suffering from their loss. They all in the loss, our Lord Heavenly Father. They're in a sanctuary of darkness. But we are asking you for your light to shine in the midst of them, of their grieving at this time. We are asking the Holy Spirit to intervene to whatever they're going through now. We believe and we trust in you, Lord. Our Savior, Jesus Christ, be with them. Amen. Talofa e. Amen. Yeah. Sorry for your loss, sis. Talofa e. Yeah. Happy birthday to your grand love, Queen Ese. Yeah, Salote, malo lava. Yeah, faafetai tele lava i le tatou au mafuta i lenei itula afiafi. O au la, every day is my birthday. Ioe, every day. Ioe. O aso uma lava, aso uma lava ou te pupula atu ai i le lagi o la e e emo mai le fetu, ia. Another day in the paradise. No, I'm just joking. But anyhow, thank God for the life that we're living today. Ia, e sau lava le economy a lalolagi ia, sau faaletonu, a o le economy a le Atua, e leai, e tumau pea lava lona alofa mo i tatou uma lava le whanau. You're welcome, Pastor. E se Foleni, e se se au faaopoopo manu e le i taina se tatou pese toe siva ai tatou i lenei itula afiafi. E se faaopoopo i nei taimi ia, ae faafetai atu lava i tatou au mafuta, ia le mafuta mai pea, ia o lo o i ai foi nisi e mafuta mai o latou aiga. Ia ae mafuta mai pea seia paia le siu o tatou polokalame, ia ona tatou mavae foi lea. Ia e le o toe tele se tatou taimi i nei taimi, ia ae o taimi nei, ia o le a tuu atu lava ia Samantha, ia e faasau, faasau, faasau tatou pese, tatou o le happy lava. Sao. Nofo loa le isi toeaina i le tasi aso, fai lona toalua e faapea, Mama, taua i oe i Ierusalema. O le loomatua la, ua matuā le iloa e le loomatua pe aisea ua fia alu ai le toeaina i Ierusalema. Ua iloa e le toeaina, ua toe 4 masina o lo o totoe o lona soifua, a ua fia alu. Taunuu loa le malaga i Ierusalema, ai oso le mai a le toeaina ave i le falemai. Fai atu loa ma le tala a le loomatua i le toeaina, Talofa e si ou au e, na e sau lava e te oti i inei. Fai mai le tala a le toeaina, Mama, ou te musu nei e pologa ia te au le taugatā o le mea e teu ai au i Amerika. Fai mai le tala a le loomatua, Ae mea te popole fua le ita tamaiti? Fai mai, Leai e taugatā. e sili ai Ierusalema. Ou te oti nei, 3 aso, ou toe sau i luga, ia e leai lava ma se tupe e alu ai, ia vaai, ia, ia e sao foi le manatu o le toeaina. 3 aso e toe tulai mai, ia, talofa i le tina ia Papaloa Mary Collins, ia faafeiloai atu i lau susuga Pastor Samuelu Matafeo, faapea le taitai o le fetu o le afiafi. Esa Foleni, it's wonderful to see you both. Manuia le lua tautua i lenei afiafi, ia alofa atu mo oulua and God bless, ia faamanuia atu foi le Atua ia te oe le tina. Faletua ia Soli Ulale, ia faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame, ia patipatia foi lou mafuta mai lenei itula afiafi. Ia, Samantha Magaia koe repeat mai le pese lea na send me, oh, send me the pillow. La wha Soli. Ia, le mamalu o le atunuu, ia usi mai lau faafofoga. O se pese lava ua maua mo i tatou i le aso lenei, ia, tatou ua alu ai. Fai mai le tala a lou faleaganoa e faapea, te iloa Eli Samuelu, ea, o au ou te le ai fuamoa, ae ou te ai moa. Ou te le inu koko Samoa, ae ou te ai koko alaisa. Ia, o le tala lena a lou faleaganoa, ia vaai la i tala a tamaloa. Malie le tagata a. Ia, usi mai lau faafofoga i luga o le YouTube. Ia, atoa ai foi ma i tatou luga o le Facebook. Usi mai lau faafofoga i le pese ua filifilia mo outou lenei itula afiafi. Ia, tu loa lau ofu, sauniuni mai. So se pese la. Oh. Ia. So se pese lava la taina atu, ia. Tatou, ia. Happy birthday. Whoa, whoa, whoa. Happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Baby said this my little boy, so feel it to an oh oh lo do. Oh, it's a talo ile to wa wa Happy birthday. Whoa, whoa, whoa. Happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Whoa, whoa, whoa. Happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. My baby, do you remember? Layers on the floor in the my oil to your Mali Mana my 50. Yes, baby. Yeah, man. Yes, man, man. Oh, yeah. Baby, you know today's a birthday. Yes, man, man, man. Ia, malo, faafetai tele lava. Happy birthday to all of you. May God bless you all and Yes, many more to man. come. Yes, man. Continue to live in the fullness of His grace. Yeah, man. Happy, happy, happy birthday. Faafetai, ia, moomooga alofa na mai le fetu afiafi. Ia, le ala lea o le siufofoga o le taeao fou faamanuia atu ai. Ia, faamanatuina o tou aso soifua. Ia, tama, teine, ia, tama, tina, ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lo outou aso soifua. Ia, o le taimi lenei, ia, se i tulituli matai pea le tatou polokalame ona ua vaai atu le taimi, ia, ua le toe tele foi se tatou taimi, ia, ona tatou taumavae lea, ia, ma faatofa lulu aao, ia, $5 i lou lima, ia, faatofa atu i lou lima, ia, uma foi manaia foi le tatou evaga i lenei aso. Ioe, ia, o le, sorry. Olita, mai tala Olita, o le toeaina sa taua. Ai le o se toeaina Asau, le po toeaina Falelima le tau pisa mai isi ia, ia, ia Olita i le latou aiga a. Ia, malo lava. A o le taimi lenei Samoa le atunuu pele, le mafuie le sa ani, le sa faateia ai tatou le, i le lua, a, po o le vai mea o le afa le tasi po o le lua, i le vaveao o le aso Lulu, a, po o le aso Tofi lena na luluina ai tatou i le mafuie. Ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua, e le i tele ni mea na afaina ai, 2.7. Ia, ae na faasolo atoa foi le vevela atoa o LA ia ina ua luluina e le mafuie Santa Monica. Ia, o le vaaiga foi na i tatou i le tala o le tau i lenei itula, ia, o taeao foi, ia fai lava sina vevela. Ae tapenapena lelei ai lou soifua mo a taeao. A faapea lava e faigata ona e alu i fafo i le vevela, ia, lelei lou malolo i le fale, toaga e inu lelei le, ia le vai, ia aua o le tele o mea foi e tutupu i aso nei, ia ua le mailoga le tele o faamai ua aafia ai lo tatou tino. Ia, a faafeiloai atu ai ia Ritana Saufo'i. Ia, watching and listening from Auckland North Shore, New Zealand. Love and prayers to our aiga in Tutuila. Stay safe and God bless. Ioe, manaia vai la le vave o Ritana a. Ia, lea sa, lea sa, na e faalogo ese le mea lea sa i ai le tsunami warning lea sa oo ia Tutuila. Ia, talu talu ai la le, sina tamai lulu lava lea na lulu ai California. A, ae pei ua afaina mai ma o i Tutuila ananafi. Ia, Ananafi. Ioe, pei o le malosi lena o le alu i le lulu o le 2.7 lea. Ia, suesuega na latou ia o e atamamai o latou vaaia vaega ia o mafuie ma mea faapena. Ia, a o tatou ia, ia, tatou nofo tatalo pea lava mo nai o tatou aiga ma tagata. Pe te Tutuila, pe te Manua, pe te Upolu, pe te Savaii, se alofa ia o oe lava o le Samoa. E faamanuia lava le Atua ia te oe, pau lava o le eseese ia o laueleele o lo outou lagomau ai, ia, a o tatou lava, ia, e tasi lava tatou o le Samoa. O le Samoa a le Atua, e le o se Samoa a Samoa. A, ia, ae viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Fia Leota, faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame i lenei ituaso. O le isi tala lea la faamatalaina atu, ua tou vaavaai lea i le tuputupu ae o taaloga i totonu o le atunuu lenei o Amerika, le galuega pito i sili lenei ona matautia i le vaitau lenei. Talu na amata mai i le 2 tausaga talu ai, o taaloga ia le polofesa i totonu o Amerika, basketball, whatever, football, soccer, po o le a lava le taaloga e te agavaa i ai. Tupulaga Samoa, faaiila lelei lau taleni. Alu e maua lau scholarship e alu e taalo, maua lena tupe tele e fesoasoani e tausi ai lou aiga ma nai ou matua i Samoa. Toatele tamaiti Samoa ua omai e taaalo i Amerika nei, manaia le latou taumafai, taaalo finau, tauivi, aua tou te faalogologo tiga, tausi ai lelei meaai paleni e fetaui ma outou tino. O aso nei, ua seasea toe mafai ona taalo se tamaitiiti i le 3 tausaga e aunoa ma le 20 miliona e taalo ai. Vagana ai o oe o le rookies, ia a vaai foi la i le rookies, e 5 tausaga, ia a o la e 36 miliona la e taalo ai. So go figure, mafaufau lelei oe, a lelei lau taalo, e te alu saini oe se au e te taalo ai, faamanuiaina lau taleni, ia mauoa manuia foi si ou aiga i Samoa o lo o faatalitali mai ia te oe. Aua tou te faavaivai. O ese mai mataaga o i luga o auala, omai e faaaoga lelei le tou totoai taunuu mai, tou te aooga i lenei atunuu. Ia e fesoasoani foi i le tausiaina o nai o tatou aiga i Samoa. E se Foleni, nei te i ua ou gaoia le tele o le taimi, ia na e fia fai mai sau fagogo. Leai. Seki au Samantha. Ia, faafetai. Ia, le tasi le tele o vaega i le tuputupu ae o tala i totonu o le taaloga, malo lava. Tele alo ma fanau o Samoa ua taaalo i au, au tetele o lenei atunuu. Seasa lava se Samoa a faapea e taalo i tausaga e tasi ua toe faamaamulu. Malo lava. E aoga tele ma faatauaina tele le taaloga a nai tama. E oo foi i tama pese. Ia teine pese, ia ma vaega i lo o fai latou group. Ia malo lava le tau sinio, malo le tau saili. faaaoga la outou taleni. Ia, pei ona faailoa le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i kolisi maualuluga i Amerika nei, tou te matamata la ia i le au footballer Arizona Sun Devils ma le Arizona Wildcats. Se i fetaui la aoga ia e lua ae se i fai la le haka aoga ia. O matuai matautia lava. Ia ae ao e le tama sa Siampini o le Sivaafi. Sau mai Tutuila, oi, sau mai Tutuila e nofo i Hawaii. Ah, i o le aiga mai Tutuila se tama. O le ala lena, ia, lea ua tau ave pea i Arizona Sun Devils le culture lea. Ua aoga i ai si alo, ia, lenei foi Samoa ua maua ai e latou ma latou malamalama ai. E manaia foi le haka e intimidated i latou opponents, ioe. Ia, le mea lena e faamanatu ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Le suka i le taimi lenei Samoa i le atunuu pele, ia ou te nofo ma valuvalu aa o le laau ma le faaaloalo lava. Faaeteete le tatou aai i meaai suamalie. Ioe, tau faaeteete mai le vaega lena. Ua saoasaoa agai i luga le alu a le suka. Ua vave tele le alu o le faamai lea i luga. Papa Loloa Mary Collins, toe faafeiloai atu i lau Afioga i le Faatonu Susuga Tuilaepa Faafetai Sua. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama i lau Afioga. Alofa tele atu mo oe, faapea si ou faletua lalelei ia Soliulale Sua. God bless and stay safe. Ia, faafetai lava. O Lita Mavaega, faafetai lava ia te oulua le lua vaa seelua. Malo lava mo le polokalame matagofie. Ia manuia lava oulua aemaise foi lau Susuga Faatonu. Manuia lava le afiafi. God bless. Ia, faafetai tele lava i le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, manuia foi le afiafi i lena itu. Ia, Samoa le atunuu pele, ia, lea ua amata ona agai tatou o le a toe tapena, ia, tapena aoga a le fanau. Ioe, lea sa avatu foi e ese le taimi muamua. Ia, ua i ai lava ia le tele foi o aoga o le a toe foi ia i le mea sa masani ai. Ioe, e i ai lava faapea o le a toe foi lava e toe o i luga o le home school, ia o le online, ia e tele lava vaega o lo o i ai. A o le manatu lea e faaali atu e le fetu afiafi i le aso lenei, mataulia foi tatou i le 1990 ma le 91 lea na oso ai ia Ofa ma Valelia. A tatou toe vaai i le mataupu silisili ai i le alofa o le Atua i le taimi lena, e ese le faigata. Toatele o tatou tagata na maliliu ai i le faamai lea. Ae te iloa outou, vaai lea i ai i mea o lo o tutupu i tausaga nei, a, i aso nei. O le tapenaga lena e le Atua e aveese mai ona tagata mai le, i le sami, ae nonofo i uta i le mea maualuga, aua ne i aafia e le galu, a, e le tsunami. A vaavaai la i ai tatou i Samoa i lena mataupu, e ese le umi o le tausaga, ae manatua, o e tuufaafegai uma lava e le Atua le tele o mea na fai. Ioe, tuufaafegai uma lava e le Atua. E moni lava e i ai nisi o nuu sa afaina. Tele ia o tatou mai, o tatou molimauina foi le faigata o lea faalavelave. Ia, o isi nuu ia tatou te vaai i ai sa ave e le Atua toe tuu lava i tua lava i le mea lea i le palapala. Ah, nofo la o tatou mafaufau i ai, i le silisili ese o le Atua ma le ma lona taumafai i le laveai o lona tagata. O le a le uiga o lea faamatalaga? Vaai foi la i inei i Amerika. A avatu le warning fai mai faamolemole, 50 futu atu i fafo atu o le auala ma le matafaga fai le fale, ae atili ona omai i luma. Ae avatu le warning ae atili ona omai. A sau la le galu, ia ua le mafai e le taligalu ona tatali le galu. Ia ae sau lava lolovai e aumai o latou fale. Ae fai atu ai foi se mataupu silisili tatou matamata i ai ma vaavaai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le atunuu lava po o le nuu e talia le valaau a le Atua, ia, e usiusitai, ia e maua foi e latou le mea lelei. Ah, ia, e se foleni, lea ua 34 minute e tea ai nei le itula e 9. Ae e manaia la le faailoa mai o, io, lou foi alaalafaga i Samoa i le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faafesiligia, faamolemole po o fea e, ia, e susu mai ai le lalelei ia Ese Foleni, ia, se faamolemole lava. Ia faafetai lava fesili oka fefe e. Ia, ia, o au, o ke sau mai Kukuila, koe ka foi la'u gafa i i Polo ma Savaii. E ka foi la'u gafa i Koga. Ia, o ke sau mai i le nu'u, le nu'u paia. A mauli a mai Samoa. Ia ma le isi nuu paia la e maokua le igoa iā Asau. La igoa tele la. Ia, o le gā. Ia, o nuu nā, se matou nuu nā i Tutuila, ia, o matou nā le sa afaina anafi. O le, o le, o le, ua sa i ai isi ata ia na tuu mai luga i le Facebook, ia, mai luga la e isi foi o nieces ma o nephews tuu mai luga. Ia, o kai la le mea lea e i ai le sami, se i tulou. O lo o i ai ia le fale oloa a le isi aiga, ia, o lo o i ai foi ma le matou fale i gaa. Leai ma se afaina, ae na sau lava le galu, sau i luga o le auala, sau ae leai ma se afaina o le fale. Pau lava lena tulaga ua na o le sau lava i luga o le vai, pau lava lena. Ia, e le pei la o le isi itu i sisifo, matuai sau lava i luga alu i fale. Talofa e. Koe, ia, e laitiiti lava sina taimi na sau ai le sami na i luga i le auala. Pau lava na ia ma isi nuu aku ia i me amata mai ai le tu sasae. Ia, o na o latou auala lava lea na afaina. Ia, ae ua laki le oo tele i uka le sami, ia, e se manu e afaina ai ia latou fale foi, ia, ae e faafetai i le Atua o le gata lava le sami i luga o auala. Pau lava lena o le mea na afaina i le itu le sasae lea i matou. Ia, a o le itu le sisifo, ia, e tailo i ai po o le ae tasi lava le nuu le na vaai i luga foi i upega tafailagi, ia, o lo o afaina le latalata foi i le sami ua matautia le alu pei lava ua matuai lolovai ia. Talofa e. Ia, a lo e mo'i lava sa kimuga ma afaina ma lolovai i le aso ananafi. Ia, ae faafetai i le Atua e le o i ai se isi o afaina mai i ngā tulaga ma ngā mea tupu i le aso ananafi. Ia, ae viia le Alii e le i i ai se tasi na toesea pe na maliu pe a, ia, ae na manuia uma lava tagata ia. Pau lava na o sina afaina. Ia, ua laki foi la le agasau la le po tama lea o. Ma sau ai le tagata e afaina ai, ia, ae o lea sau a la ua malamalama ia. Ia, o le mea nga, o mea sili nga le e i ai nei, e le o i ai se isi o afaina ai i nā foi tulaga na tupu ananafi i Amerika Samoa. Malo. Ia, o le tala atu na i mea na tupu foi i si o matou nuu foi i Amerika Samoa, ia, a matou i Asau. Ia, o lo o seki a mea uma i Asau. Aua fai ma taua le nuu paia. Ia, o le, ioe, le itu Asau, ia ua outou faafofoga mai. Ia, ua outou te faapena. Ia, o tamaiti o le gataula e faapena lava. Ia, se tatou evaevaga lenei afiafi. Ia, fai mai Papa Loloa Mary Collins request faamolemole pe a maua pitone le saila oi sole by Baron Akari. Ia, la tau suesue a e Papa Loloa lana saila. Ah. Pe ua toe mafaufau le loomatua i aso ia o laitiiti le olaga. Ah. Ae pe ua toe faamanatu mai e se isi le pese lea o le pitone, lea tau suesue mai le saila a le loomatua. O lona uiga la, te tatou o la e matamata po o le a upu o le pese a e le uiga i le saila lea ia Pitone. Ah. Ia, o le taimi lenei, 39 minute tea nei le itula 9, siufofoga o le taeao fou Radio Samoa, Long Beach, California. Faafetai tele lava le faatasi mai i le tatou polokalame i lenei itula. Ae faagasolo pea lava le tatou polokalame. Ia, aua ua le toe tai foi le tatou taimi. Ia, tatou tetea ma tamavae. Salote fai mai, nuu latalata o Amauli. Oi, sorry, sao a. Ia, si mai la faafofoga. Papa Loloa Mary Collins. Ia, toe mai lolo ofi ia, sima mai loa. Ua le mau lau afa sole pikoge fia ka mama mafa. Ua ou le lava o sa'i ia o sikaili fia ka ma afakasi. E Papaloloa, ia ua e faafofoga mai faiga pikone. Uogo nei masingaga e alu ai nei e ke faaseila. Ai ngā o le kasi o le peiga e lafo mai le selau Amelika. Ke kagikangi mai po uma mauloi maka e faafoliga. Se sole pikonge o ke usu kae o lipoki o le kou ofisa. Ao ai e alusia maonga lao nguku ua mafiafia. Duets lava ia u video nga lou fika moe ai i sisifo. Nga e kagikangi ngei fale o longa o au lava i si ou loko. O ka pikonge nga o sakangi o loo TikTok le ka fale o. Sau, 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 sau fo'i mai le ka fagau. E ke faasau ma le TikTok a e alo fapusa lalau. Sau, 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 e kausia lau fagau. Nga o mea oki ma mea pepelo solega e ke faufau. Sau tātou. Tātou ia soli. Sau, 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 sau fo'i mai le ka fagau. E ke faasau ma le TikTok a e alo fapusa lalau. Sau, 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 e kausia lau fagau. Nga o mea oki ma mea pepelo solega e ke faufau. Auoi. Ia, malo, malo lava. Oi, Sole, ia, malo, malo lava, ia. Talofa le Faiga faiga ia ka le Soli. pikonge lea se. Ia, ia. Papaloloa Mary Collins, ia, o lena ua toe faamanatu atu lau pitone ua leva ona alu, ia, talosia alu aso fai aso le alii, ia, e maua pitone, ia, fai loa i lau TikTok nga le tau pisapisa mai ia tina. Talofa e Soli. Fia Leota Rev, ia, viia le Atua, watch from Las Vegas. Oh, ia, malo lava. Faafetai lava faatasi mai i le tatou polokalame. Toe 15 minute, ia, ona faagata mai lea o le tatou live i lenei itula afiafi. Ia, manaia foi lea tatou te vave o i tatou aiga e malolo lelei. Ia, ma tau faitau se Tusi Paia aua foi le Aso Sa o lo o muamua. Ia, ma tapenapena foi i feau ma galuega. Ia, o le taimi lenei, ia, Samoa le atunuu pele, e faamanatu atu pea lava faamolemole lava. Tatou lea nonofo nei i Amerika, Niu Sila ma Ausetalia, se alolofa ia faamolemole puipui lo outou soifua. E tātā atu pea le logo a se toeaina, faamolemole lava, puipui lo outou soifua. Le maailoa e tatou lenei faamai ma le ogaoga. O le taimi lenei a tatou vaavaai i le sau a le coronavirus le sau ai. Lea ua take a break, lea ua amata ona relax ma le tama. Toe titi nei foi, toe sau ma le atoa le isi galu, toe afaina ai le toatele. Polokalame i totonu o Fanuaoti mo Falemaliu, a, ua le tutusa ai le tau, sorry, ua le tutusa ai le tausaga lenei ma le lua taus, ma le fa tausaga talu ai. O le pisi o Falemaliu ona o le faamai lea o le coronavirus lea sa toatele ai lava e na maliliu ai. Na ilo le tala faapea o i latou ua maliliu i le faamai le coronavirus e le tatau ona maliliu i lena taimi, ae ua maliliu faafuasei i latou ona o le faamai lenei. Ia, e tagi ai le fatu, le loto ma le eleele i nai aiga, ia, nai o tatou aiga na maliliu ma afaina ai foi nisi e pele ia i tatou. Ia, a o lenei taimi, o le a la se mea, se aoaoga mo i tatou o maua mai ai i lenei faamai, e aoga, e faaaoga e le Atua mea faapenei, e toe fotuai, ia, ma toe fafagu ai foi i tatou mo le tapenaina i le vaai agai i le lumanai. O le tatalo lava ia, e i ai pea lava le tatalo, don't get me wrong, e i ai pea lava. Ae o le Atua lava ia ma le fetalaiga o le Afioga Paia a le Atua, afai la e te galue lena e leai se faatuatua, po o le faatuatua e leai foi se galue i ai, ia, e matelaina, a, e pe, o le tala sao fai a e matuai mate lava, e le faaaogaina, a. Ia, o lou faatuatua e le faapea a fai lau mask e faapea lea ua e toilalo. No, o le faatuatua lena. You believe, you protect yourself. E faatuatua oe i le Atua ona galue lea o le Atua e puipui ia te oe. Ae a faapea lava e sau lava le warning faapea fai le pupuni foliga a la e leai lava tau. Ia, la la lea, ia na tigaina foi la lea. O tatou tino uma nei, ioe, o tino uma nei o tino e tatau ona i le mai ona o le agasala. E le toe faaaogaina e le Atua tino i le lagi. Ae ua aumai e le Atua le atamai i nisi foi o uso ma tuafafine po o matua i aoga faafomai, scientists, e fesoasoani ia i tatou i le tau togafitiina o tatou mai i o tatou tino. Le ala foi lena i fualaau ma vailaau o lo o faaaoga mo tatou tino, ona saia Samoa, aua tou te faatautee i le fomai. Leai, faaaoga pea vailaau ona o lo o faaaoga ai foi le mana o le Atua, ioe, e faamanuia ia te oe, ia ma aveese ai puapuaga mai lou tiga, i lou tino, ia po o le a lava se se mai o tausi ai se tagata i lenei aso. Ia, le ala lena ta te faapea atu ai, ia, Samoa le atunuu pele, ia, e pule lava le tama mama i lana ia mea e fai. E na ona tuutuu atu pea lava i ou autafa, po o le a lava se tofa ma se faautaga, ia, e sili lava le puipuia nai lo le togafitia. Ese Foleni, le a se faamatalaga mo lenei itula, mai lena itu? E le tele lava ni upu e tuu atu i lenei foi taimi, ia, ae pau lava le sina tala e fai atu o le tatou au mafuta lava, e manaia lava le taulogologo atu lava maua, ia, o outou foi le au mafuta, manaia foi taulogologo atu i outou aiga, ia tautuana ma latou, ia faamai foi ma ni mea foi o lo o tupu mai i nei taimi. Ia, e aua tatou te faavaivai ai, ia, ae o le tulaga lena, ia tatou faamalolosi pea. O lo o soifua le Alii. Amene. O le sina upu lena e faamalosiau, ia, e aoga foi e atonu foi o lo o i ai se isi e fia manaomia se fesoasoani, ia, e tupu uma lava mea na e le taulogologo atu pea i lea aso ma lea aso i tulaga foi e tatau ona fai ma tatau ona tatou uia ma tulaga faapena. Ia, ae o nei taimi, ia, ona ua tatou paia le siui i tatou polokalame ae tuu atu i ia Samantha pe se pese o sau i totonu. Ia. Taimi, ia. Hey, hey, taimi la lenei, ia. Lea ua tatou official pasia le abortion tonu Amerika. E le toe faia lea mea. Le abortion, ia, hallelujah. Tele tagata ua fiafia i le mataupu. Pena foi lou tagata. O le palota le sa uma atu nei le sa ou i ai. Lau lava vote la, vote your own conscience. O lo o faapipii mai lava i Amerika, e pule lava oe i lau oe palota e te palota i ai. Ia, e te alu la oe faapea o le Democrat lea na sau e pipii lava E leai lava se vavatetele o le palota lea sa i ai nei se toe faitauina lea na i ai, e le tele foi se va. O le, o au la ua te palota, e faamanino atu foi le mataupu lea. O au te alu lanumoana, ae le faapea la o le a ou alu ai ma ou ioe uma ai lava i mea e fai e lanumoana. E i ai foi mea le lanu muamua ou te fiafia i ai. Mataulia e vaai i le pepa i le palota, e le itu lanumoana ma le itu mumu. E te palota i e te no i le abortion, ioe i le, yes i le abortion. O le tax raise, o le tax drop. O mea la na, e tofu vaega ia e lua, o le Democrats ma le Republicans. E fuafua i ai le palota a le tagata. Ae le faapea la a alu tagata i lanu mumu, ona alu faasolo pulu salalau ai lava la lea. E palota atu lea mea leai, e toatele foi a uo lanu mumu. O la na omai latou e ioe, e mafai ona fai le abortion. Ia, o au i lanu moana, ia na ua tou loa, i la faamama atu pea ia te outou, transparency, o lau tali e leai. No, ou te le support ina, a o au o lanu moana. E tusa le tau pe pala ai le lanu moana i le mataupu lea, leai se afaina, ae pau o le mea, ia tu mai pea le sui la e ou te lagolago i ai. A. O le ala foi lena a tatou vaai i le tele o le palota i aso nei, ia, e tatou te vaai atoa lava le faaatoa mai o le faataotolia o le palota, ia, palota ai lava oe ia le mea e te filifilia i ai. Na, e te palota lava oe le mea e te filifilia i ai. Ia, ae o tele foi o matou faifeau ia, ia, e te o tele foi faifeau o lanu mumu. Ia, o isi faifeau, ia, e ioe, o isi faifeau e leai. Leai la, o au la, e leai. O mea le lelei, ou te le palota ai. A, a o mea e aoga mo le lumanai, ia ona ou palota lea i ai i tulaga faapena. Pei la o le mea lea ua tupu mai i Amerika, ia ua toatele, ua fiafia fai mai ua taofia. Which is good, e lelei. A, a le taimi la lenei, i le faamalamalamaga atu o le mataupu lea, it's only the scratch of the surface. E le latou e sau le faamalamalamaga lona lua. A, e tele lava le mataupu lea e le faapea o se mea e tuumamaina. Ua leva tele ona tau fāloa ai Amerika i le mataupu lea ma le lalolagi atoa. E le o se mea fou. Ioe. E le o se mea fou. O le, a vaai ai tatou o le, a vaai i Amerika, e uga'i lava e Amerika le mataupu lea. Seasea se atunuu palota i le tele foi le NRA. A. Vaai i Amerika e mafai lava e le tamaitiiti ona alu atu i le fale fana faatau mai le fana. A e alu la i Ausetalia, Niu Sila ma isi atunuu, e matuai faasa lava. A. Lea na fai atu ai lau tala i le amataga, o le tupe lava ma le va o Saina ma Amerika, e fiu tatou e tausaili Tulafono e teuteu ai le NRA ma le abortion, e oo mai lava le oti, tatou te le taofia le mea lea. E oo mai lava le oti tatou te le taofia. Vagana ai ua maea lenei lalolagi ua tatou i ai. Aisea? It's all politics. O le mea lava o le asa o le politics. O le faiga lava lena ia o le latou taaloga. Ioe. Ae alu oe le tagata lea e palota, ua le latou sau le isi palota, vaai faalelei lea i ai, ia toe fuafua lelei i ai. O le isi vaega lena e no i le mataupu lena, o le no lena, lona uiga, ia pasia. Vaai loa, ia tatou vaavaai le faitau le palota. O le isi no lona uiga e lelei, o le isi no e leaga, o le isi yes e leaga, o le isi yes foi e lelei. Ia na ona tuuina atu pea foi le luma o le mamalu o le tatou atunuu. A, ia sauniuni ai lau palota i le, ma le la sosoo mai foi. Ia, o le tau o le soifuaga Amerika, ia ua agai pea i luga. O galuega i aso nei, ia ua seasea foi tau mautū mai ia le tele o galuega. Ona o le tatou vaai foi lea i le tamaoaiga i totonu, o la e feololo. Io, o la e feololo. O la e fai mai le tala a isi tagata mai la ua lelei le economy. O soe ma tuafafine, leai. Onosai, onosai lava e leai e le i taitai lava ona lelei le tatou economy le tamaoaiga a Amerika i le taimi lenei. O tatou lea na matuai afaina lava i le faamai. Ioe, o tatou lea na afaina. Toe tele foi le stimulus check lea na alu i totonu o Amerika. Ia, e le gata foi i lea, ia, o tupe uma na o lafoga, ia, e toe tuu uma foi e tatou i totonu o le tupe o le lafoga, ia, aua foi le infrastructure atoa a le itumalo, ia, o nuu, ia, ma le lalolagi atoa o Amerika i lenei vaitau. A Samoa le atunuu pele, ia mau pea le toovae. O tele lava galuega ua amata foi ona toe faifai ae i luga le manaia foi o le tamaoaiga i lenei vaitau. Ae manatua se life insurance Samoa e aoga mo oe ma lou aiga i le vaitau lenei. E le i mailoa e tatou po o le a le finagalo o le Alii i le tausaga fou, tausaga o lo o muamua atu. Pe o le a toe taugofie, pe o le a toe siisii ai i luga le taugata o oloa ma tau o le nofo i totonu o le atunuu lenei. A. O le ala lena e le tuitui atu ai le faitotoa i le polokalame o le fetu afiafi. Manaia ae amata loa ona e valaau ia Ese Foleni, manu o lo o feololo ma lo o taugofie, affordable, a, e mafai ona faaaogaina lea mo se life insurance i lenei vaitau. Ia, aua lava ia mo aso i luma. Ina ne i toe sii mai foi le alu agai i luga, ia, faigata ai foi lea ma tatou. Rent control, we lost that battle. You know, o isi city, ia, e i ai le rent control. O isi, no way. E pule lava ia le owner o le fale ia. A fia sii lava le $100, 57.5, ia ua sii i luga le totogi o lou fale. E a o mea uma lava le totonu o le palota. Ioe, le aoga lena e matamata i le palota a le sili, o le palota a le itumalo, ia o le palota a le sitete, ia ma le palota atoa o le atunuu lautele o Amerika. Ia, o le taimi lenei, ia ua toe 4 minute, ia ona tapunia lea o le tatou faasalalauga i lenei itula. Ona i ai lea o le manatu e faapea e se foleni, pe manaia foi ae fai mai sau tala faatofa nai a tapaaga ia ma nai a tatou uo ua mafuta mai. Ae le tuua le polokalame i lenei itula afiafi, ia na ou faaiuina atu le se tatalo pe a talafeagai ma lena itu. Ia, tai lava. Ia, o lea ou te vaai atu lava i si uso lea ia Talote lea na amata mai lava ta polokalame o lo o mafuta mai seia paia lava nei taimi. Faafetai lava Salote mo le mafuta mai. Ia, ae o lenei taimi e momoli atu lava le faafetai ma le faamalo ia te outou uma lava mafuta mai, mai lava i le amataga seia paia nei taimi. Ia, aua lava ne i gata i ina lau mafuta mai, o lo o faia pea matou polokalame i lea aso ma lea aso. Ae o tulaga foi i nisi o tatou aiga o lo o i luga auala televave, o lo o mafuta mai foi i aiga, galuega, so o se mea lava. Faafetai lava, faamalo atu lava ia te outou uma lava. Moni Ia, lava. e le manuia ia te i matou, ae tau ina o ia o faapea atu, o le Atua o lo o i ai le manuia, o le Atua foi e ona i tatou, o ia na te faamanuia mai ia te i tatou i le aso ma le aso. Pau ngā tagata o lo o i ai manuia. Ae afai o lo o i ai se upu ua sasi, pe sala, pe le tausavali'i foi i lau faafofogaaga Samoa, ia malu ave i fale ia lau faalogo i nei foi itula. O se upu foi ua sasi, faamolemole, faamagalo mai ia nei auauna vaivai ma le faatauvaa. Ia, ae o tulaga foi o matou nei, o lo o taumafai lava e taulogologo atu i ma o ma tufa o kelope. Ia, o le a lava ia se mea ua tuuina atu i o matou polokalame, ia, mafuta mai pea, mafuta mai pea, ia, o polokalame, so o se polokalame lava, seivagana ai la sa. Ia, e maua ai e tatou le fiafia, maua ai tatou le stress free, ia, e mapu mai foi i o outou toomaga i nei foi vai ai o siufofoga taeao fou, ia ma tatou mafuta faifai mea faatasi. Ia, o tulaga o faiga malologa, ia manuia tele faiga malologa i nei itupō, ia momoe ma le Atua, alafai mai le aso taeao ma le Atua. Manuia. Faafetai lava. Manuia ai mea uma. Ia, ae o nei itula, faapea atu, manuia lava ia le mafuta mai, manuia faiga malologa o le po, manuia lava outou uma lava ma outou aiga, ia aemaise ia le Susuga Faatonu ma le Matatua ia Toli, ia aemaise foi ia Pastor Sam. Ia, po o Samantha foi pe a faapea e oo i le polokalame Tuatasi. Ai, Ia, ese lava, faafetai lava ia Samantha i lou auai mai foi i le polokalame e ta te toalua foi i le polokalame itula afiafi. Ia, aua lava le taulogologo atu i i ma o, aemaise tatou au mafuta. Faafetai lava le mafuta mai. Ia, o ese foleni lenei i le polokalame o le taitai o polokalame o itula afiafi ma lau soatau lenā o Sam po o Samantha. Ia, faamalo mafuta mai, manuia faiga malologa o le po, alofa atu tele mo outou uma lava, faafetai lava. Ia, o le vaiaso a lumanai nei, ia, e leai se ma polokalame, ia, ae o le vaiaso soo atu ai, ia, o le aso nā ma vaiaso nā ma polokalame. Ia, o le alu atu le afina foi tu o le vai Samantha. Faafetai lava Queen S. Ia, malo lava. Na ua maea ona e faatofā ia ma faalaulaulau foi i le paia ma le mamalu o le atunuu. O lenei itula, ia e le toe tele lava se upu. Malo, na ua uma ona e fofola ia le folasaga o lenei aso. Ia, e viia ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Samoa le atunuu pele, Ese Foleni, Pastor Samuelu Matafeo, faaiu le tatalo e faapea, Le Atua lo matou Tama, faafetai lou alofa ma lou agalelei. Mafuta mai la ua fio ia te i matou lenei aso. Mai le faatonu o le polokalame, i le taitai o le polokalame, ma le laulau o le polokalame, aemaise foi i le itu le liia i le paia ma le mamalu o le atunuu ua mafai ona mafuta mai ma se taimi foi o i luma. Ia ia te i latou pea lava le faamanuiaga mai ia te oe le Atua lo matou Tama, nei seia oo atu i le faavavau, faavavau lava. Amene. Samoa le atunuu pele. Send me the pillow that you dream of. Send me the pillow that you dream of. Don't you know that I'll be there for you? Send me the pillow that you dreamed of. So, darling, I want to dream of it too. Taimi uma o te moe toʻatasi, toʻatasi, ma le mafai na galo ai oe lau hani. Se'i tu mai o le aluma se o miti ai. Lau pele e o oe lava la o miti ai. Fai mai avatu le aluga sa e moe ai. Se i fai ai sana moe. Le aluga foi lea o le ilo i mata le o se aluga i ni whāua.